hari ini tanggal 30 Desember 2020. Saya bersama Unita nih. Unita itu member Unkarya yang paling bandel. Paling bandel tapi paling aktif ya. Paling bandel tapi aktif. Cerita nih, keluhannya kemarin tuh apa minum ekstrak Unkarya tuh? Ya, pertama sih kan ada emasnya kronis. Terus itu ada asma. Saya tuh kalau misalkan orang batuk ya, langsung kena. Udah gitu nanti batuk tuh sampai 3 bulan itu. Ventolin inhaler tuh bisa 1 bulan habis. Dokternya bingung, Bu, diminum katanya. Cuma sekarang itu kalau misalkan gatal nih tenggorokan malam kayak COVID ini kan, itu diminum pagi itu alhamdulillah itu 1 jam paling lama itu gatalnya hilang. Semenjak inilah dari bulan 3 itu nggak ada kambuh-kambuh. Dari bulan 3 berarti udah hampir 11 bulan ya? Ya, walaupun kena hujan kan, kalau nggak saya sesak gitu. Juga emaknya juga yang kena grade kemarin tuh alhamdulillah penebalan ini rahimnya udah juga dikikis. Ya pelan-pelan, tapi emaknya kadang juga suka kalau makannya nggak diatur, namanya untuk semua. Bandel kan, gitu ya. Ya, makanya ini termasuk itu member Unkarya yang paling super bandel. Minumnya suka-suka. Jadi asmanya tadi udah nggak ini ya, nggak pengaruh lagi ya. Pakai Ventolin lagi walaupun dibawa juga. Soalnya saya tuh kalau gatal itu pasti batuknya tuh berlanjut 3 bulan loh Bu Win. Sampai saya tuh udah jenuh minum obat gatalnya sampai sesak kan, sesak tuh nyesek kan. Pakai Ventolin inhaler. Alhamdulillah ya Allah, sekarang nggak ada beneran. Kalau gatal malam itu ya paginya minum itu, kalau nggak malam tuh saya minum, hilang gatalnya. Oh gitu ya. Ya. Jadi apa pesannya nih sama kawan-kawan yang menderita apa sakitnya tadi? Apa pesannya tuh? Ya semangat, harus rutin, harus mengikuti aturan. Semuanya juga dari diri sendiri. Gitu ya. Mungkin jangan bandel kayak saya, itulah judulnya. Oke lah. Terima kasih waktunya ya Uni ya. Semoga cepat sehat. Full 100%. Ya. Allahumma amin, makasih.